Good morning, everyone. Okay. First of all, I'm just going to check your attendance first. Okay. Try to put your name and ID student into the live group. เดี๋ยวเราไปเช็คชื่อกันก่อนนะครับทุกคนวันนี้มี present. So for today's class, we are going to have a group presentation that is responsible for the topic tenses, right? Passive voice and let's say TOEIC sample test here. All right, so to those of you who just coming into Zoom, check your attendance. Okay, ไปเช็คชื่อดีกว่าครับขอชื่อแล้วก็ ID student ลงมาเลยในไลน์นะ เดี๋ยวขอคนที่ present ยกมือให้อาจารย์นิดหนึ่งนะครับ just raise your hand if you have your name in the chat screen here. Yep. All right, so now we have like green. So just put the let's say like this is your nickname here 119 ข้าวหอม 120 ฟ้า 126 mind 428 proud 432 joy 452 and then dream 461. Is that right? Everybody raise your hand for me, please. That's it. ใครที่เข้ามาแล้วเช็คชื่อก่อนนะครับภายใน15 นาทีนะแต่ไม่ควรเกิน5 นาทีสำหรับทีมพรีเซนต์หายใจลึกๆนะครับส่งพรีเซนต์เป็นภาษาอังกฤษนะครับวันนี้ใจเย็นๆนะ36 student check attendance here 36จะเท่าไหร่กลุ่มเรา36ใน Zoom เข้ามาแล้วนะครับhappy right I'm going to check your friends ready to listen a group presentation today ใครพร้อมนะครับให้พิมพ์ yes เข้ามานิดหนึ่งใน Zoom ใครพร้อมฟังเพื่อนนะครับ30กว่าคนที่อยู่ในนี้โอเคตอนนี้คนที่ยกมืออยู่คือวราลีปพิชิตเป็นเพนพิชา right เดี๋ยวขออ่านก่อนนะธนพรกนกพรธัญทรแพรวจันประภา sorry แล้วก็ประพิชยานะครับ7 คนนะ ready to go หรือยังน่าจะ ready แล้วแหละนะครับ all right so I think all of you ready to listen and see the the show or performance from the first group presentation here, English presentation, right? So now we can see like we can learn together with tenses, passive voice, or even some part of a TOEIC test from part 5 and part 6 here. All right, and I think that all right. So for a team presentation, if you're ready, just I'm going to stop sharing here first. All right, stop my screen. And then you can now, show your part, right? 1, 2, 3, go. All right, everybody. Yep, I can see it. So I hope that everybody can see it. Is that right? ใครที่เห็นเนี่ยพิมพ์ 1เข้ามานิดนึงครับ เดี๋ยวเพื่อนเสียใจนะไม่เห็นสไลด์เรานะ Okay, do you okay, all right, so I think it's time for you to present English presentation here and let's go 1, 2, 3
Go. Good morning, everyone, and welcome to a presentation about tense and passive voice. In this class, we will look at the word tense and passive voice, what it looks like, why it's useful, and you will practice it with us. I will show you exactly when to use it, how to use it, and also practice when you are using a verb tense. And at the end of presentation, have a big surprise for you. Please attention. Okay, are you ready? Let's get started. First of all, start with what is tense. Definition of tense is any of the form of a verb that may be used to show the time of the action or state explained by the verb. After you know the definition of tense, then I'm talking about the simple present tense. Structure is subject, verb, infinitive. The simple present tense is a verb tense with two main use. We use this tense when an action is happening right now or when it happens regularly. We use it to describe long-term situation, to describe permanent fact, to describe your routine and habit, to describe your preference and opinion, to refer to the future for the time of transport, meeting, or event. And we can also use simple present tense with time expression like when, before, after, and until. For example, we will start when the author gets alive. I can't live alone after you go. Next, the present continuous structure is subject is am, verb infinitive with ing. Verb tense indicate that an action or condition is happening now frequently and may continue into the future. An activity at the time of speaking and future plan or arrangement. For example, I'm trying to do my homework. Are you coming to our home? Be careful. Do not use the present continuous tense with state verb and verb to be, being. We normally use simple present tense instead. Present perfect tense structure is subject, have, has, past participle. Refer to an action or state that either began in the past and continue to the present time. Something that occurred or was the state of thing at an unspecified time in the past, and the duration of something that started in the past is still happening. We can use time-related adverb in the present perfect tense as long as they don't refer to a time which is finished, such as already, just, and yet. For example, I have already read this book. Have you called the police yet? Next, the present perfect continuous structure is subject, have, has, been, verb infinitive with ing. We use the present perfect continuous when an action starts in the past and has continued up to the present moment. For example, she has been standing there for 2 hours. In order to use the present perfect continuous, the verb must be an action verb, then all state verbs need to be in the simple form. This includes verbs like be, believe, cause, have, for possession, like, love, hate, know, understand, and want. So we normally use present perfect tense with this verb instead. Well, for the next one is the past tense. We will start with the past simple. Are you ready? Yes, of course. For the first one is the basic for the past because this describes some action that start and finish in the past. For example, you say I didn't feel well, and you can see that we have the identifying time like yesterday in front of the sentence, but it's okay. It's possible to use past simple without any specifying a time. For the next part is the past continuous. For past continuous, it's just different for the first one. Is usually used in the various of situation. Like you can describe the past continuous with the period of time. For example, were you sleeping when I called you last night? This will describe that for a period of time that some people may be sleeping at that time, or some example like she was visiting her family. This means that at some period of time when the person that's talking about the action that she was doing that time. For the next one is the past continuous and past continuous. As I have said, it's possible to have two situations happen at the same time for a period of time. Like in this one, for example, when I was doing my homework, my sister was watching the show, and two situations are happening at the same time. We can say that.
For the next one is past continuous and past simple. This just different from the previous one because of it have the background situation like past continuous and then have some past simple like situation occur just at this point, like at just some point of the time, like when I was taking my dog for a walk, all of a sudden I heard an ambulance, and this situation showed that the situation that she or he heard an ambulance is more obvious than she taking the dog for a walk. For the next one is past perfect, and this is just different for the before because we have the verb like had and past participle follow had, and this is used to refer something that happened and had already ended up in the past, and always combination by the past tense like past simple, like for example you had met him before. For the next one is past perfect and past simple that I have said is always used with past simple because it's refer to some situation that happened before and then have another action happen after. For example, when Miguel arrived, the party had already started. This means that the party already started is the first action or event, and then after that, Miguel have arrived just at the point of the time. And the last one of the past tense is past perfect continuous. You can see the structure here, and we use this tense to refer to an action more than in the past than something else, but it underlines an ongoing action later than one single event. For example, when we arrived, Laura's mom had been cooking for 6 hours. The next one is future simple tense. So the first one is the future simple tense is used to explain the situation that is likely to happen in the near future. So speaking of the structures itself, the future simple tense can be shown in this form: subject plus will plus verb infinitive and plus object, and also can be categorized into 4 types to express a situation. First, the future simple tense is all about the expectation of situations that are going to occur in the future, but they might happen or not happen, like Daisy will bloom next week. Second, the future simple tense can be used to describe a situation that a person has definitely not planned it before. Example, can we go to the gym? Third, the future simple tense can be used to explain the action of a promise or to suggest something to others. For example, will you want to buy more dolls? And fourth, the future simple tense can be used with a if clause first conditional, saying that some situations will happen if another situation happens before it. For example, if Peter talks, Henry will cry. And the next slide, we were talking about the future continuous. So future continuous tense expresses the situations that will definitely occur in the future. It seems that future continuous is quite similar to future simple tense, but the point that makes them dissimilar is that future continuous is talking about the situations that are absolutely going to happen in the future, while future simple tense is talking about the situations that can both happen and not happen, and the forms can be shown as subject plus will plus be plus verb ing, and also can be categorized into 2 types of sentences. First, the future continuous tense can be used to express the circumstances that are absolutely going to happen in the future, and also emphasize with the time. For example, she will be flying to England tomorrow at 8 a.m. Second, the future continuous tense can be used to express 2 situations that will surely happen, but not at the same time. So basically, for the first circumstance, we use future continuous tense and present simple tense for circumstances that come later. For example, he will be sleeping when his son gets home tomorrow.
Next one is future perfect tense. So we can use the future perfect tense into different situations. First, we use the future perfect tense to express situations that apparently will be finished in the future. And the structure itself can be shown in this form: subject plus will plus have plus verb 3. And this is an example. I will have done my homework by next week. Second, we use the future perfect tense to express when the first circumstances have fully finished, while the second circumstances are happening next. For the first circumstances, we'll be using the future perfect tense, and the second circumstances will be using the present simple tense. For example, Sean will have prepared dinner for us when we get home. Next, future perfect continuous tense. So this one can be categorized into two types, and here are the structures: subject plus will plus have plus been plus verb ing. And for the first type, with only one circumstances, future perfect continuous is the tense we use to express future situation that have already happened for a period of times and will continue to happen. Furthermore, future perfect continuous have obviously mentioned the time, such for example, for 4 hours, for 5 years, for 10 weeks. Example, he will have been studying at the university for 3 years by this November. Means that in this November, he will be studying at the university for almost 3 years. You can see that we mentioned the times. And the last one is the future perfect continuous tense. It is basically used to describe two circumstances that will happen in the future. The first circumstance will mention the times of how long it has happened, so that the second circumstance will happen next. In the first circumstance, we use future perfect tense, and for the second circumstance, we use present simple. For example, the taxi will have been leaving the house for an hour when Osan comes home. Next, passive voice. Passive voice is used to show interest in the person or object that experiences an action rather than the person or object that performs the action. Next, the difference between active and passive voice. Voice tense is all about time reference. Voice describes the grammatical subject of a clause performing or receiving the action of the verb. The formula of passive voice: subject, verb to be, past participle. Example, the ballet show was performed by Bella. In a passive voice construction, the grammatical subject of the clause receives the action of the verb. So the ballet show is receiving the action become the subject. And by Bella is a prepositional phrase that tells you who the performer of the action. But she is no longer the grammatical subject. A passive voice construction can even drop her from the sentence. When to use passive voice? First, report crime or incident with unknown perpetrators. Sometimes we use the passive voice because we don't know or do not want to express who performed the action. If we want to say who performed the action while using the passive voice, we use the preposition by. Second, scientific context. Third, when you want to emphasize an action itself and the doer of the action is irrelevant or distracting. Example, the president was sworn in on a cold January morning. The sentence wants to emphasize the occasion of swearing in the president. Then the person who is receiving the action is the part that matters. That means the performer, so the performer of the action can be cut off from the sentence. So let's look at passive voice in the tense. First, present tense. Present simple tense. Structure: subject, verb to be, past participle. Example, the thief is arrested. Present continuous tense. Structure: subject, verb to be, being, past participle. Example, the singer is being composed of his new songs. Present perfect tense. Structure: subject, have or has been, past participle. Example, the toast have been made. Present perfect continuous tense. Structure:
Subject have or has been being past participle. Example, the road has been being repaired since last month. Past tense, past simple tense, structure, subject was over past participle. Example, the festival was suspended yesterday. Past continuous tense, structure, subject was over being past participle. Example, the show was being prepared in the morning. Past perfect tense, structure, subject had been past participle. This bag has been used for 5 years. Past perfect continuous tense, structure, subject had been being past participle. The printer had been being used when the light went out. Future tense, future simple tense, structure, subject will be past participle. Example, this house will be renovated. Future continuous tense, structure, subject will be being past participle. The file will be being uploaded in this time tomorrow. Future perfect tense, structure, subject will have been past participle. Example, the work will have been finished by next week. Future perfect continuous tense, subject will be being past participle. This city will have been being worked on for over 5 years by next month. Okay, right, let's move on to modal verbs. First of all, we should get to know what modal verbs are. Modal verbs are a verb that used with another verb to express an idea, such as possibility that is not expressed by the main verb. In English, there are 9 modal verbs. These modal verbs include can, could, will, would, shall, should, may, might, and must. And there are also semi-modal verbs, namely ought to, used to, need to, and dare. I think you may be wonder what semi-modal verbs are. Semi-modal verbs are a verb that behave similarly to modal verbs, but also share some characteristic with main verbs. Besides modal verbs and semi-modal verbs, there are other expressions that can express modal meanings. Some of these are formed with be, such as be able to, be allowed to, be about to, be bound to, be going to, be likely to, be supposed to. To make sure that you get the picture, look at the table below. You can see that each modal verb can be used in many situations and objectives. For example, if you would like to talk about someone's ability, you can use can or could to express that idea, like he can speak English. Okay, next. So how do we create modal verbs in a sentence? As you can see from the structure, it's important to remember that modal verbs must be followed by an infinitive without to. Moreover, you can use modal verb to refer to the past action as well. Past form works together with past modals such as would, could, should. To make past modal in a sentence, past modal verbs will be followed by verb to have, and verb infinitive will be replaced by the past participle. For example, the structure should have plus past participle is used to talk about something that different from what happened. If you say, I should have submitted my assignment, it means actually you didn't submit and you feel like you're supposed to do, but now you have no chance to do it anymore. To make a negative form, we add not after modal verbs, and to make questions, we invert the subject and the modal verbs. Okay, now I guess all of you know modal verbs so well. So let's talk about modal verbs in a passive voice. Okay, there are 2 structures that use for passive modals. The first one is modal verbs in the present passive voice. The auxiliary verb be is added after modal verbs, and an adjective, an infinitive verb is changed to the past participle. For example, any food or drink shouldn't be brought inside a museum. The next one is modal verbs in the past passive voice. Past modal verbs and the auxiliary verb being are placed in this structure. For example, the room might have been tidied. Okay, for the last part of content before going to the exam,
I will show you about other cases in passive voice. First, passive voice with gerund. What is gerund? A gerund looks like a verb, but it is actually a noun. So a gerund is the best form with ing. Let me show you about example verbs which can be followed by the gerunds in the table. Next, if you would like to use passive voice with gerund, you will use passive gerund when you focus on the receiver of the action, not the actor. And passive voice with gerund have two structures two structures which are always used. First, passive simple, and second, passive part. I know it is hard to be clear, so let's look at example. First sentence, I am tired of being insulted. So I am trying from insulting by other people. Sure, it is sentence is a passive voice and use passive simple structure, being followed by past participle. It's all about passive with gerund. Okay, next topic is passive voice with infinitive. First, we have to review about infinitives. The infinitive is the best form of a verb, and there are two types of infinitive in English. Infinitive with to and without to. And however, you will learn both gerund and infinitive in more detail next week. Okay, I'm gonna show you about passive voice with infinitive. All right, let's look at the two structure of passive infinitive. Okay, next slide, please. So in the passive simple structure, all you're doing is to be plus past participle. And in passive past, just doing is to be have been plus past participle. So let's to see example. The first sentence, I would like to be invited to the interview. Actually, this sentence is a passive voice because I can't invite myself to the interview. And when you talk about anything what you want or you like, you need to follow by to infinitive. So the structure of person in passive is to be plus past participle. Okay, next to the last topic. Actually, is it a trip that I want to show? So to be born is a passive form and is most commonly used in the past tense, like I was born in 1999. But some cases it can use that in the present or the future. Okay, that's all of content about tense and passive voice. All right, so next we're gonna practice together with a test. Let's check the idea, let's check your understanding, and especially we prepare special gift for who got it high scored. Okay, let's go to the test. Okay, now it's time to play. We are inviting you guys to play a game with us. Does everyone know the game Kahoot? Yes, we will play that game together. My coworker will drop the code of the game in the chat so everyone can access it on your phone or other gadgets you have. And of course, we also have a little gift for the winner. If you're ready, let's go. Okay. Okay, the game hint is 9, 1, 6, 6, 0, 0, and 0. The code and the code is already on the chat. You can copy and paste it on the game. We are waiting for you. Okay, one person in the game. If I need a gift, how can I do? You have to be faster, and your answers have to be correct. Yeah, that's Really? a simple rule. Yes. Is that easy. hard? Oh, you don't be worried because the questions are all about what you have learned today in our presentation. You can do it easily for sure.
I can't wait. Come on, guys, let's join us. We have Yes. some special gift for you. Yes, come on, guys. Let's enjoy the game together. Now we have Okay. 10 pairs here. Yes, 11 now. Now 11. Oh, I love that emoji, nah. Oh, hurry up, guys. Well, I think all of you will put your name as emoji. Oh, great ideas, nah. Broken heart, who are I'm you? so sorry to hear that. Or you can scan the QR code ก็ได้นะ on the screen. Okay, we got 18 pairs here and 19. 19 now. The questions are easy, I guess. Maybe. I think all of you can do it, but just fast. Yes, just fast. Faster than other one, than anyone. All 20 players. For those who haven't joined the game, come on, let's play the game together. Because I'm so sorry to say that we will wait only 1 minute for people who haven't joined the game, because we have to play the game in time. Only 1 minute. I'm so sorry to say that. 1 minute. So we have 25 players. Half of you have emoticon name. Oh, too many people use emojis to explain themselves. Okay, 27. It's okay. 26. Who's left? Who just left? Okay, 27 again. You can. We have fun together in the morning. Okay, it's 1 minute now, and does everyone enter the game? We have to start now. Okay, here we go. Shall we start? Yes. Okay, we will start in 3, 2, 1. Let's go. Tense and passive voice. Choose the correct answer. Okay. Question number 1. A rain shower by cold winds is expected to reach our region by this evening. Which one will you choose? Accompanying, will accompany. Okay, in 3, 2, 1. Oh, the correct answer is the blue one, because a rain shower is a noun, and you can see that the word by can be assumed that it is a passive voice, absolutely. And if you a little bit closer at the meaning of the sentence, you will notice that the blank will be a past tense, because it was something that happened in the past and also expected to happen in the future. So we have to choose the blue one. Okay, the next question. Oh, scoreboard. Okay. Question number 2. Several exciting new pieces of equipment in our gymnasium, and we invite you to come and try them out at no cost during the next week. Oh, easy, right? Easy, right? Yes, in 3, 2, 1. Okay, the correct answer is a green one. Why? Because several exciting new pieces of equipment is a noun, so it has to be a passive voice to fill the missing blank.
The only choice that is in passive voice form is the green one. Okay, the next question. Oh, the rank is changing. Love to see that. Okay, great job. Question number 3. The company's profits are to hit their peak in the next quarter, mainly due to the release of its new line of clothing. It's all about hands. You can do it, guys. 3, 2, 1. Oh, the correct answer is the red one. Because the meaning of time of the present exists the long time situation that shows the sentence have to be in present simple. So we have to choose the red one. Okay, next question, please. Oh, the scoreboard is changing again. Great job, guys. Question number 4. As you're aware, a wide range of issues was at the meeting last Thursday, and I am pleased to announce that several action committees have already been set up. Answers quickly, because times are up. Okay, the correct answer is the blue one, because a wide range of issues is announced, so it is in the first part of the sentence. It will be a passive voice sentence for sure. So we will choose the blue one to complete the sentence with passive past tense. Okay, next question, please. Oh, okay. Question number 5. I believe you should by now have received a copy of our company profile that we in our last meeting. This will be our discussing, had discussed, were in discussion, or will be discussing. Let's find the answer out. Okay, in 3, 2, 1. Okay, the correct answer is the blue one, because the present of time is past tense. So it's left choice B and C, or the blue and yellow one, right? But if you look a little bit closer to the word we, as it is a pronoun and also a subject of the sentence, so we have to choose the blue one instead. Okay, let's go to the next question. Oh, great job, guys. Okay, question number 6. Despite recent losses totaling millions of dollars, Bayside Construction is shareholders to the situation would be rectified in the near future. Answer the question quickly. Okay, in 3, 2, 1. Oh, the correct answer is the blue one, because in this question, Bayside Construction is the name of the company, so it is a noun and the subject of the sentence. So we can choose choice B and C, the blue one and yellow one, right? But if you look a little bit nearer at the word would be rectified, that is the passive past tense, then we have to choose the blue one. Okay, let's go to the question Wow, number 7. the language is changing. Oh. For the next one, choose the correct answer. The trial employee hoped that she would be for all the long hours she kept and weekends she worked. What would you answer between compensation, compensated, or compensated and compensate? Which one is the correct answer in 3, 2, 1? And the answer is the yellow one. Why is that? Because firstly, you can see that she cannot pay herself, so someone should pay her, right? And for the structure, you can see that it has the modal verb like would and followed by be. Of course, this is the passive voice, so the only one is the participle form, like past participle is compensated. So the correct answer is the yellow one. Great. Let me see the scoreboard. Wow, everything is changing all the time. It is unexpected. Okay, for the 8. We would like to inform our employees that any complaints should be to their union representative at first. Which one would you answer? Or underlined, address, focused, or combined?
Which one? In 3, 2, 1. Great. The answer is as this. Why is that? This choice is just different from the previous one because you cannot expect it even you know it is the passive form because of that in the past participle verb. But you need to know the context that the employees like the content of that have to as days, right? So you just need to know the context and the meaning of the choices. So the answer goes to the blue one. Great, good job. And the rank is changing for the Oh first. my God. Wow, great. For the 9, it goes to the 9. The master place will could be above the sound of Taylor's apples. What would you choose between here, heard, hearing, here, and hears? Quickly in 3, 2, 1. And the answer is the last one. Why is that? And this one is just like the previous one that it have the passive form and modal verb with the could and followed by be. So we just looking for the past participle verb, and the last one is just the past participle as the passive form. Or we goes to the last one. And wow. Okay, last one, the 10. Choose the correct answer. The negotiations cannot be because of the disagreements. What would you choose between? Conquered, continued, contoured, and confounded. Tick up, tick up, tick up. In 4, 3, 2, 1. And the answer goes to continued. And what is that? Firstly, you can see if you see the form. It says the can and followed by be, and then of course you will find some past participle verb. But in this, like in those choices, it's just the same past participle, but we have to know the meaning of context and the meaning of the choices. So the answer goes to the blue one, continued. Thank you. Okay, now we find the winner. For the third is question mark. Congratulations. And the second is 5528. And no, I'm sorry. And the first one is KK. Congratulations to three of you. And thank you for you guys for sharing us in this game. And all of you for 45 people in this class to pay attention at us. And the winner, please contact me or another people in my team to receive the gift. Thank you all and have a nice day. Thanks. All right, thank you so much fun. Okay, thank you so much for a group presentation here. I can see like it was the first group presentation that well prepared, and your delivery, your speaking in English or even presentation is quite impressive, right? And I would say that all of you done a good job for you know, a cooperation or even teamwork here. And the last session would be like, it is very interesting too, just because everybody can, you know, make sure that, you know, learning with fun is a key here. That's it. นะครับ thank you so much นะ ใครพร้อมเราพิมพ์คำว่า perfect ให้เพื่อนดีกว่าครับใครฟังเพื่อนพิมพ์คำว่า perfect นิดนึงนะ support กันไปนะฮะ perfect เข้ามาเลยนะครับ alright เดี๋ยวขอสไลด์ presentation ของทีม present ส่งเข้าไปในไลน์ด้วยนะครับที่เป็นสไลด์ครับใช่ไหมสไลด์หรือว่าส่งไปแล้วหรือเปล่าโอเค alright perfect เข้ามาก่อนนะครับso now we have I think I'm going to skip for this activity first, and I think that what you need to do is that okay, this is like part 4. I would say that I'm going to let you listen for part 3 first, but
once finished listening for part 3, right? Conversation. And after that, I'm going to talk about tip and strategy for part 4 again. อันนี้เป็น part 4 เนอะ1 2 เดี๋ยวเราไปฟังก่อนดีกว่านะครับนิดหน่อยนะครับประมาณ15 นาทีก่อนไปเบรกนะครับ ready หรือยัง ready ไปฟังนิดหนึ่งนะครับไม่ยากฟัง part 3 ครับกด1เข้ามานิดนึงกด1ทั้งวันนะครับ Okay, thank you so much for everybody listened for the group presentation, and now we have to start listening. You know, like yeah, listening part 3 today together. ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอพูดtip strategy ก่อนก็ในส่วนของ part 3เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะให้เราฝึกฟังก่อนนะครับทีนี้ tip strategy เนี่ยถ้าเราโฟกัสเนี่ยให้เราฝึกทำข้อสอบไปก่อนนะครับข้อนี้มันจะรันตั้งแต่ข้อ31ถ้าจะไม่ผิด32พูดผิด32ไล่ไปถึง70นะครับแต่ว่าเราจะทำข้อสอบทั้งเก่าและใหม่ยำกันนะครับก็คือแต่ละวีคเนี่ยจะมีการหมุนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยให้เราทำ2 รอบนะครับรอบแรกเนี่ยให้ทำฟังเช็คความเข้าใจก่อนนะเช็คความเข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ยฟังไม่ออกไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่ว่าข้อมันถูกรันทีละ3 ข้อดังนั้นเนี่ยพอเราฟังไม่ทันเนี่ยหรือว่าหลุดโฟกัสไปแล้วเนี่ยให้ดูข้อ3 ข้อถัดไปส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นตัดทีละ3นะดังนั้นเนี่ย conversation เนี่ยแยกให้เป็นก็คือว่าถ้าฟังคนที่1ให้จับ main idea ให้ได้นะครับคนที่1คนที่2คุยกันสักพักหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้อกลางๆนะครับวิธีการก็คือว่าให้เราอ่านโจทย์ให้เคลียร์ก่อนแล้วก็ค่อยฟังคำตอบในขณะที่เราฟังเขาคุยกันข้อสุดท้ายจะมักจะเป็น action plan หรือว่า implication เช่นสมมติเขาพูดอย่างนี้หมายถึงอะไรหรือว่าเขาขอให้ทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้น series question ทั้งหมดจะล็อกเป็น pattern นี้อันดับแรกหา main idea ให้เป็นตัวที่2คุยกันเรื่องอะไร discuss ประมาณไหนและสุดท้ายคือจบด้วย action plan ว่าเฮ้ยเขาขอให้ทำอะไรนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปดีกว่าอยู่ Will be followed by 3 questions about it. Each question will have 4 answer choices marked A, B, C, and D. Each conversation will be spoken only once and not written out. For each question, choose the answer choice that accurately answers it. Questions 32 through 34 refer to the following conversation. Hello, Mr. Penn. I wanted to ask about changing my work hours. I will be entering university starting next month, and my availability is going to change. Well, Nami, we really value you as a hardworking employee at this restaurant, so I want you to continue working here. What do you think your schedule will be? Thank you for saying so. I haven't registered for classes yet, so I'm not completely sure. I see. Once you find out, please let me know. I'm sure we can figure something out so that you can attend university and continue working here. Number 32. What is the woman requesting? Number 33. Why is the woman unsure about the man's question? Number 34. What does the man ask the woman to do? Questions 35 through 37 refer to the following conversation. Hello, my name is Jordan Briggs. I'll be getting married next week, and we are looking for someone to photograph our wedding. A friend of mine showed me photographs you took, and I was really impressed. Thanks for calling me, Mr. Briggs. What type of photographs are you interested in exactly? Well, we would want you to take photographs of everything, including the guests, the food, the ceremony, and the after party. How much would that cost? Well, it could be quite expensive.
In order to photograph the event that extensively, I would need to hire 2 or 3 assistants. Number 35. Why is the man calling? Number 36. What does the man inquire about? Number 37. Why does the woman say the service might be quite expensive? Questions 38 through 40 refer to the following conversation. We will have our new quality control inspector joining our staff as of tomorrow. His name is Nathan Gates, and he'll be examining products for any defects before being shipped. I'm glad to hear that. We have had a lot of customers returning defective items lately. It's not good for our company's image and reputation. When he comes to work tomorrow, please introduce him to everyone in the factory. Sure, I will. I'll also make sure to give him all the proper safety gear he needs to wear inside the factory. Number 38. Who is Nathan Gates? Number 39. What does the man ask the woman to do? Number 40. What will the woman give Mr. Gates? Questions 41 through 43 refer to the following conversation. We finally were able to pump all of the water from the basement today. Unfortunately, a lot of our inventory was damaged by the water. I've never seen a flood occur so fast like that. Because of the damaged inventory, we won't be able to open for a few days. Well, at least it didn't happen over the weekend when no one was in the office. The damage could have been much worse. That's true. I heard from our supplier and they said they can restock our storage room this Friday. I guess we'll just have to wait patiently until then. Number 41. What problem are the speakers discussing? Number 42. What caused the problem? Number 43. What will happen on Friday? Questions 44 through 46 refer to the following conversation. Next week at Harrison University, Charlie Klein will be conducting an introductory lecture on creative writing. It's open to the public and it isn't very expensive. Charlie Klein? Doesn't he currently have a book on the bestseller list? I heard his stories are very moving and powerful. I'd like to attend it. Yes, I recently bought one of his books and was really impressed. That's why I don't want to miss this opportunity to learn from him. Would you like to read it before the lecture? Sure. I'll stop by your home tomorrow and pick up the book from you. Thanks for letting me know. Number 44. What are the speakers discussing? Number 45. Who is Charlie Klein? Number 46. Why is the woman planning to visit the man tomorrow? Questions 47 through 49 refer to the following conversation. I saw an advertisement on the subway today for back pain relief at Frank Logan Hospital. The advertisement offers a free consultation to assess a patient's situation and suggest a course of treatment. I'm thinking of going. Actually, I was treated by Dr. Moran at the hospital for back pain last year. After 5 years of enduring the pain, my pain was drastically reduced under the care of Dr. Moran. In addition to medication, he showed me some useful stretching exercises.
I really recommend seeing him. You're right. I shouldn't hesitate anymore. My work is disrupted by my back pain almost every day. If you would like, I can give you the number for Dr. Moran's office. That way you can set up an appointment with him directly. Number 47. Who is Dr. Moran? Number 48. What problem does the woman mention? Number 49. What does the man offer to do? Questions 50 through 52 refer to the following conversation. Sarah, I need your help. There is something wrong with the phone transfer software. What exactly is the problem? I can't get through to human resources and accounting. When I try to call through to them, I just hear a strange noise, and then the phone just goes silent. Oh, they are on a different version now, I think. You might need to update your software so it's compatible with theirs. Oh, yeah, I haven't updated for over a year. That is definitely the problem then. I will send you the link for a free upgrade and you shouldn't have any more problems. Great. Thanks, Sarah. Number 50. What is the man concerned about? Number 51. What does the woman suggest? Number 52. What does the woman say she will do? Questions 53 through 55 refer to the following conversation. I'm concerned about the output of some of our machinery. Production has slowed by 8% since June. I think there must be a problem with the software. We are losing money over this, and I'm not sure who to ask about it. We had it repaired once in the past, but it was so expensive we ended up just buying a new one. Now it is slowing down as well. Do you think we should just replace the machine again? Yeah, it doesn't make sense to keep going like this. I'll call the machine repair shop and get a quote on the repairs, and we can decide what to do. Okay, but let's get it done as quickly as possible, please. Number 53. What is the man worried about? Number 54. What does the man imply when he says, "It doesn't make sense to keep going like this"? Number 55. What does the woman say she will do? Questions 56 through 58 refer to the following conversation. Hey, Joe, how did your presentation go last weekend? It was great. We sold a lot of books after the seminar. Wow, sounds like you've really made it. So what are your plans for the future? I'm writing another book now that this is due for release next year. So I will just continue doing seminars and trying to get more exposure. Excellent. If you need any help, let me know. I have a few connections in the publishing industry. Number 56. What did the man do last weekend? Number 57. What does the woman imply when she says, Wow, sounds like you've really made it. Number 58. What does the man plan on doing next year? Questions 59 through 61 refer to the following conversation with 3 speakers. Hi, Mrs. Kraft. This is Logan from Yellow Bank Realtors. I'm calling about some problems with the apartment you will be renting in the Swiss Tower building.
Let me put you through to our manager and he will tell you. Okay, I'll wait. Hi, Mrs. Kraft. They are having some renovations done at the Swiss Tower building, so we need to change your move-in date to the end of October. Will that be okay with you? Well, not really. I will have nowhere to live, and it's far too expensive to stay in a hotel. Okay. We will be happy to pay for your hotel expenses until you can move into the apartment. I'm really sorry for the inconvenience. We only found out about this today. That sounds fine. Number 59. Why most likely is the man calling? Number 60. What does the man say about the Swiss Tower building? Number 61. What does the man offer the woman? Questions 62 through 64 refer to the following conversation and coupon. Okay, sir. This suit comes up to $385. Would you like to pay cash or card? I have a gift certificate here for a 10% discount. Wait, I can't find it. Okay, here it is. Thank you, sir. Unfortunately, you won't be able to use this with this suit. Ah, I see the problem. Well, I need some more dress pants for work. Do you mind if I go and pick some items out so I can use my gift certificate? Of course, sir. Please follow me. I will help you pick out some pants I think will suit you well. Number 62. What is the woman doing? Number 63. Look at the graphic. Why is the gift certificate rejected? Number 64. What does the woman offer to do? Questions 65 through 67 refer to the following conversation and label. Excuse me. I've just started a new exercise program, and my trainer told me I should buy some protein powder to have after I work out. Most importantly, I need something that is high in protein, but doesn't have a lot of carbohydrates. Do you have anything you can recommend? We have a wide variety of protein powders, but there is one I particularly like the taste of. It is a protein drink made from milk and soy. Oh, actually, I'm lactose intolerant. Are there any other options? I suggest you purchase a powder that is only soy-based. You won't have any problems with that. Number 65. Why is the man looking for a certain product? Number 66. Look at the graphic. Which ingredient is the man worried about? Number 67. What does the woman suggest? Questions 68 through 70 refer to the following conversation and floor guide. Hi, Harold. Just wanted to let you know I'm nearly finished with all of Farned Computing's windows. I'm going to move up to the next floor in about 20 minutes. Are you finished with Raptor's windows? Hi, Betty. Yeah, I have finished Raptors and I'm going upstairs to the next floor. The windows are already pretty clean up there, so I think we can get the job done pretty soon. Great. Before you start on the 4th floor, can you please bring me some more window cleaner? I have run out. Sure, I'll be up in about 20 minutes. It will be good to see how clean your windows are compared to mine. When we are finished with the windows, we need to start on the carpets. Number 68. Who most likely are the speakers? Number 69. Look at the graphic. Where is the woman going next?
Number 70. What are the speakers probably going to do next? In โอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ next session alright ทีนี้ให้เราโหวตก่อนดีกว่าครับใครอยากเบรก10 นาทีกด1 15 นาทีกด2โหวตเข้ามาครับผมพิมพ์เข้ามาเลยนะครับมีคนกด2นะครับนะฮะ2 คนเองเหรอพิมพ์เข้ามาเลยนะครับไม่ worry don't worry be happy alright so shall we break for 15 minutes right เดี๋ยวไปเบรกกันแล้วกันนะครับตอนนี้15 so see you all at 10 and 20เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวน่าจะcopy link ไปให้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อว่าบางคนจะไป what is that okay ทีนี้กลับมาต้องเรียนนะครับเหมือนเดิมพาร์ท5นะครับพาร์ท5คือ incomplete sentence นะครับ so everyone with me right โอเคtip strategy ครับผมเดี๋ยวขอสักคนหนึ่ง volunteer ดีกว่าเราทำ volunteer หน่อยหนึ่ง so anyone want to be a volunteer here มีไหมเดี๋ยวนะขอดูก่อนปั๊บ1 2ไม่น่ามีโอเคสรุปง่ายๆเลยครับก็คือในส่วนของ incomplete sentence เนี่ยมันจะเป็นพาร์ทแรกของการทำข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำเนี่ยให้เราทำแค่ข้อละ30วินะครับซึ่งมันจะต้อง handle ทั้งหมด30ข้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้า2ข้อ1นาทีเราต้องทำให้ได้ภายใน15นาทีอันนี้คือ time frame ไว้นะครับถ้าทำไม่ทันไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆแล้วเราเน้นข้อถูกมากกว่าทำให้ครบนั่นเองนะ That's it แล้วก็ในส่วนของพาร์ท5เนี่ยจะมีอยู่2 aspect นะครับใครที่สามารถจดได้เลยครับตัวแรกเนี่ยเราจะพูดถึง grammar part นะ grammar part ก็จะเล่นกับ part of speech ตัวไหนเป็น adverb adjective plus noun noun plus noun adverb plus verb adverb บลาบลาบลาจะมีดีเทลของมันอยู่นะครับเอาง่ายๆคือว่าถ้าเป็น part grammar ให้เราไปดูที่ choice ก่อนนะไปดูที่ choice ก่อนปุ๊บแล้วก็เอา choice แต่ละข้อเนี่ยไป put into the blank หมายความว่าไปใส่ใน blank ปุ๊บว่ามัน match กันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับตัวที่2จะยากขึ้นมาหน่อยคือเป็นการเล่นกับคำศัพท์ซึ่ง vocab ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็น vocab ที่ดูเรื่องของ make sense หรือว่า works together หรือเปล่าหมายความว่าพอเราจับใส่ในส่วนของ part incomplete part 5ที่เป็น vocab เนี่ยอาจจะต้องอ่านโจทย์หลายๆรอบอ่าน choice หลายๆรอบมันก็จะแบบถ่วงเวลานิดหนึ่งนะ That's it clear ไหม clear พิมพ์ clear นิดหนึ่งครับวันนี้ฟังทิปนะ clear มาก่อน clear นะ clear แล้วเดี๋ยว move clear นะ clearance นะครับ crystal clear โอเคทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของหน้านี้เนี่ยจะเป็นทิปเหมือนกันนะครับจะเห็นว่าสังเกตว่าในตัว blank เนี่ยมันก็จะมีหลายพาร์ทก็อย่างที่พูดไปว่าให้เราคอนเซิร์นว่าถ้าเป็นเรื่องของ grammar นะครับไปดูคำตอบก่อนแล้วก็จับใส่นะครับใส่ทุกข้อว่าตัวไหนมัน match ที่สุดพูดง่ายๆคือว่าสมมุติว่าให้มาเป็น part of speech เหมือนกันนะครับอย่างเช่นly เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเราทราบแล้วว่าเป็น adverb ตัวที่ขยายก็เป็นไปได้หลายทิศทางนะ adverb สามารถขยายตัว verb ตัว adjective หรือว่าตัว adverb ด้วยเหมือนกันซึ่งพาร์ทนี้เนี่ยจะเป็นพาร์ทที่เราอาจจะต้องทำเร็วนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น vocab เนี่ยให้อยู่ดู collocation ในที่นี้คือว่าคำที่มัน match กับ blank นั้นเช่นสมมติเราเจอคำว่า satisfy เป็นไปได้ทั้ง satisfied to หรือว่า satisfied with นะครับซึ่งมันจะผันไปตามคำข้างหลังอีกทีหนึ่งเช่น satisfied to someone นะครับจะเป็นคน satisfied aren't really satisfied to you สมมตินะฮะหรือว่ากรณีที่เป็น satisfied with อาจจะเป็นพวกnoun ที่ไม่ได้สื่อถึงคนก็เป็นได้เพราะฉะนั้น differentiate หรือว่าความต่างตรงนี้เนี่ยก็คือต้องรู้คำศัพท์มากพอเลยนะครับทีนี้ในส่วนของ grammar ก็อย่างที่บอกไปคือ grammar ทั้งหมดที่เราจะเจอในพาร์ท5เนี่ยจะเป็น grammar ทั้งหมดเลยที่เรา present นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรกนะฮะ tense passive voice นะฮะ tense passive voice หรือว่าwhat is that modal form ถูกไหมครับแล้วก็ infinitive นะ gerund ตัวนี้ก็จะเป็นดีเทลที่เราต้องจำเช่นว่า stop doing this stop teaching stop playing อะไรพวกนี้ถูกไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นพวก gerund infinitive นะแล้วก็ participle จริงๆแล้วเมื่อกี้ใน quiz เนี่ยก็จะมี
หมายถึงว่าทีม present ที่ทำควิสให้จะเห็นว่า participle อยู่ใน choice เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ed หรือว่า ing ต่างๆนะดังนั้นเนี่ย participle เนี่ยกลุ่มถัดไปก็จะมีการพูดถึงเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามา clarify มาทำความเข้าใจด้วยกันอีกทีหนึ่งนะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ clause ซึ่งจะเยอะที่สุดซึ่งจะเป็นหลัง midterm นะครับ clauses พวกนี้เนี่ยจะเป็น relative clause noun clause adjective clause นะครับ blah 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 everything นะครับซึ่งจะค่อนข้างยากและก็เยอะนิดหนึ่งนะครับ transition ถ้าเป็นเรื่อง transition เนี่ยอันนี้พูดให้ฟังก่อนนะ transition เนี่ยจะต้องแปลงเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น unless นะ you let's say ว่า provided that moreover however ทั้งหมดเนี่ยต้องแปลงเดียวนะครับแต่ว่าข้อสอบ TOEIC จะไม่ได้ยากเท่ากับข้อสอบอื่นๆดังนั้นเนี่ยเราก็พอทำได้อยู่แล้วนะโอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายที่แอดเข้ามาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ punctuation ก็จะเล่นกับ transition เหมือนกันนะครับแล้วก็มี word choices ก็คือคำที่เราพูดถึงนั่นเอง word order คือการเรียงคำนะฮะอย่างเช่นมี article มี adjective มี noun มี article มี adverb มี adjective แล้วก็ noun พวกนี้That's it อันนี้ภาพรวมนะครับแล้วก็มาร์กติ๊กถูกไปติ๊กไปถ้าเกิดว่าเราเป๊ะเราก็ทำข้อสอบได้นั่นเองนะครับอีกนิดนึงครับยังไม่จบนะอยู่ทีนี้ภาพรวมของ grammar เนี่ยอย่างที่บอกไป grammar คือเราจะเป็น indirect teaching หมายความว่าให้อยู่เนี่ย perform presentation ไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีจุดไหนที่มันไม่ work เนี่ยก็จะมาพูดในส่วนของข้อสอบอีกทีหนึ่งแต่ภาพรวมของ grammar เนี่ยให้เราทำ present แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ให้เราเน้นในเรื่องของ sentence structure นิดหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจะทำข้อสอบในพาร์ทนี้ให้เป็นนะครับอย่างเช่นคำว่า subject นะครับถ้าเป็น plural กับ singular เนี่ยตัวที่ตามหรือว่า verb ที่ตามเนี่ยก็จะต่างกันนะครับนะเคลียร์ประมาณนี้ tip strategy ไม่มีอะไรมากครับเราไปทวนได้นะครับแต่ว่าบางส่วนอยากให้พูดให้ฟังนิดนึงจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมันเป็นการเล่าให้ฟังเฉยๆนะไปทำข้อสอบดีกว่าครับ alright shall we start doing the test together ส่ง PDF ไฟล์ให้ไปแล้วนะครับในไลน์กลุ่มนะเผื่อบางคนแบบต้องการโหลดนะ alright I'd like to apologize for the noise on level 2I would like ขอร้องนะครับเนี่ยนะขอเดือนช้านิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราแบบไม่ทันนะฮะบางคนเพิ่งตื่น หรือเปล่านะครับห้ามพูดความจริงครับบอกนะโอเคนะครับ so I'd like to apologize for the noise on level 2 which is due to maintenance work blah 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 right carried out on the premises. A was B-boy to B, C cat hair, being, and then the dog is being here. ทีนี้ตัว sentence structure จะยากนิดหนึ่งใครได้คำตอบแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับวิธีการเช็คนะครับเราต้องอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์ก่อนนะครับว่าเขาวัดเรื่องgrammar หรือว่าเรื่องคำศัพท์นะครับซึ่ง was เบอร์นี้ was to be being grammar for sure นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเช็คก่อนนะครับว่า full sentence อยู่ตรงไหน I'd like to apologize for the noise on level 2 I would like to apologize ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ infinitive นะครับย้ำเข้ามาแล้ว apologize ขอโทษสำหรับ noise level 2 which is ตัวนี้คือส่วนขยายจาก noise ตัวนี้ถูกไหมครับถ้าโยงได้เนาะnoise level 2 which is due to maintenance work เป็น due to ตามด้วย now is that right due to ตามด้วย now ก็คือ now ปุ๊บเนี่ย which is ตัวนี้เนี่ยเราเห็น is ไปแล้ว is that right is verb to be สังเกตว่าถ้าเป็น is carried out เป็น passive form กลุ่มแรกต้อง get นะครับก่อนหน้านี้ต้องการอะไรถ้ามันเป็น passive form เรียบร้อยแล้วลองจับใส่ครับผมวิธีการง่ายๆ4 ช้อยต้องทำให้ทันภายใน30 วิ was carried out ตีกันครับเพราะว่า was กับ is ไปด้วยกันละ to be
to be ไม่ได้เป็น future infinitive action plan ชัดถูกไหมครับ cross ไม่เอาละเหลือ C กับ D ครับเราเวทเข้ามาใครวิเคราะห์ structure เป็นเนี่ยจะตอบถูกทันที C คาดเพราะว่า is กับ is อยู่ด้วยกันไม่ได้ให้นึกว่าเสือ2ตัวอยู่ด้วยกันไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องจับอีกตัวหนึ่งเป็น being นั่นเองข้อนี้คำตอบลงไปที่ C ทุกคนพิมพ์ C ครับ C cat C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 PO C ให้ครบเลยนะไม่ครบไม่ move ครับ you เป็น condition กลางๆไปที่ข้อ2ครับ the organizers of fundraiser blah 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 to do list to hand out to volunteers สังเกตนะครับ compiles to compile แล้วก็ are compiling สังเกต root ของมันคือ compile แปลว่า collect หรือว่าสะสมนั่นเองใช่ป่ะ compile ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราบอกว่า compiling compiles เราจะต้องดูว่ามันอยู่ใน structure tense ไหนแล้วก็ประธานหรือ subject ของ sentence เนี่ยเป็น plural หรือว่าเป็น singular นั่นเองใช่ป่ะ organizers เติม s ขนาดนี้แสดงว่าต้องการ SMR word ที่เป็น plural form compiling cross compile cross to compile cross คำตอบลงไปที่ cross ให้หมดแล้วนะครับตอบข้อไหนดี ดีด็อกครับทุกคนพิมพ์ดีนิดนึงครับเคลียร์นะคือหมายถึงว่าตัวนี้แค่ดูว่าsubject plus verb agreement นะครับ subject verb agreement here organizer เป็น plural นะครับถ้าต้องการ verb เนี่ย tense ตัวนี้ต้องเช็คดีๆนะครับว่าถ้าต้องการ present simple เนี่ยมันไม่ต้องมีการเติม s เพราะฉะนั้นให้มาเนี่ยไม่ให้เลยนะ compile เติม s ก็ cross ไปก่อน compiling ต้องเป็น SMR word ก่อนใช่ป่ะแล้วก็ to comply ก็เป็นต้องมี verb ก่อนหน้านั้นเช่น I hope to study English I hope to understand the lessons today อะไรเงี้ยนะครับ I hope to that's it แล้วก็ตัวนี้เนี่ย organizer ก็คือcompiling that's it ดีด็อกครบหรือยังดีเรียบร้อยนะครับน่าจะครบแล้วนะ moving to next นะครับบอกว่านะครับ I regret to blah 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 I regret to you that your order will be delayed by 3 weeksดู A ด้วยกันครับ say I regret to say I regret to update I regret to inform แล้วก็จบด้วย I regret to report regret to นะครับแปลว่า regret เสียใจถูกไหมครับ I'm sorry to hear that I'm sorry to hear that แปลว่าเสียใจนะ I'm sorry to pay attention สมมตินะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย say แปลว่าพูด update นะครับ update คือ update เนาะไม่ต้องแปล inform แจ้งแล้วก็ report แปลว่าส่งreport ก็คือรายงานนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องดูคำหลังครับ delay ตัวนี้เป็น hint นะครับซึ่งเป็น negative นะเป็น negative connotation ในที่คือ meaning เป็น negative นั่นเองเพราะฉะนั้น order delay เขาต้องแจ้งหรือต้อง report นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือกรณีที่เราบอกว่า report ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น negative เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นแบบ report ความผิดพลาดเช่น report an error report complaint 2 ตัวนะ report error กับ report complaint ถ้า inform everything that it needs to be done โอเคหมายความว่าถ้าตัวนี้ inform order will be delayed คำตอบน่าจะลงอยู่ที่ C cat เนาะ update ได้ไหม update คือ positive นั่นเองเช่น update what you should do next for next presentation ประมาณนี้นะครับ say ก็คือทั่วไปเพราะฉะนั้นเรา cross A B cross deduct ตอบข้อลองพิมพ์ซิตอบข้อไหนดี C cat ครับทุกคนพิมพ์ C เข้ามาเลยนะ C ครบเลยC นิดนึงเคลียร์นะไม่มีอะไรครับข้อ3เป็นเรื่อง word choice นะครับแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องเวทให้เวลากับมันนิดนึงนะ that's it ไปที่ข้อ4 alright next question number 4 Mr. Chen was surprised by the promotion because blah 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 had not imagined that it could be happen this year
A his b-boy himself sorry she cut he แล้วก็ deduct here him Mr. Chen เป็นคนใช่ไหมครับ let's say เป็นผู้ชายแล้วกันนะครับ Mr. Chen he she it right he was surprised by promotion because สมมติเชื่อมด้วย because ปุ๊บเนี่ยให้นึกเลยนะครับตัวแรก full sentence ตัวที่สอง full sentence full sentence หมายความว่ามี subject plus verb โอเคนะครับ because transition นะครับคำเชื่อมเพราะฉะนั้นต้องการ sentence ครับอยู่ had not imagined that it could happen this year ความหมายคือต้อง refer กลับไปว่า Mr. Chen คือใครทำหน้าที่เป็น subject ของตัวนี้ด้วย his ตัดทิ้ง his ตามด้วย now นะครับ himself ตอบอะไรดีไม่ได้นะครับ himself ตัวนี้เนี่ยต้องจบประโยคเท่านั้น I do it by myself he's doing it by himself that's it ไปที่ he ตัวนี้ได้เพราะ refer ถึง Mr. Chen แล้วก็ him ก็ไม่ได้เหมือนกันคำตอบลงไปที่ C ครับทุกคนพิมพ์ C ครับ C นะครับ15 C ครบเลยนะครับครบก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนสไลด์ให้ฟังให้ทันเป็นพอนะครับสอน clear over แน่นอนนะครับ make sure ไปครับไปที่5ครับอยู่ alright so next question number 5 here we noticed that payment for your electricity bill is overdue แปลว่าล่วงเลยมาแล้วหรือว่าแบบเกินกำหนดนั่นเอง please note คำนี้น่าสนใจนะครับถ้ากรณีที่เราใช้ please note ในเชิง communication เนี่ยเป็นการขอร้องนะครับเป็นการขอร้องเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคำที่สุภาพถ้าเราต้องใช้ในออฟฟิศนะครับplease note that blah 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 payment is not received within 7 days your power will be cut off that's it we noticed เราแจ้งมาว่า payment เนี่ยเป็นไง overdue ไปละเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทราบว่าถ้าไม่ได้ภายใน7 วันสิ่งที่เกิดขึ้นคือ power cut off that's it ถ้าไม่ได้ภายใน7 วันสิ่งที่เกิดขึ้นคือ power cut off ปุ๊บ condition ถูกไหม until ได้ไหมฮะ condition ขนาดนี้ if ถ้า if this happens and then this happen that's it unless if not กับ not ตีกัน not กับ not เป็นบวกใช่ไหมเราเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมฮะลบไปลบเป็นบวกเพราะฉะนั้น not กับ not ตีกัน unless ได้ไหมunless ถ้าไม่ is not ไม่ได้นะครับ cross whether ตัวนี้ต้องหา ให้เจอก่อน ตรงไหนเนี่ยไม่มีครับผม cross ตอบข้อไหนดี B-boy that's it everyone type B for me please เป็น B เข้ามาครับ B เลยนะฮะ B B-boy that's it นะไปที่6ครับผม next question number 6 here since the report had not yet been blah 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 since the report so here since ไม่ได้หมายความว่าแปลว่าตั้งแต่นะครับถ้าเป็น since ตัวนั้น since for ตามด้วย now หรือว่า phrase ถูกป่ะถ้า since ตัวนี้แปลว่า because the report had not yet been blah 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 ถูกไหมblank อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามี been ด้วย passive แน่นอนกลุ่มแรกต้องเคลียร์นะครับ Mr. Pantel had time to correct an error she had found A distribute B-boy distributing C cat distributed แล้วก็ deduct distribution นะครับไม่ยากครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราต้องการ past participle หาตัวไหนก็ได้ที่มันมี ed ครับผมลองไล่หาซิ distribute ไม่ใช่ distributing ไม่ใช่ distribution ไม่ใช่คำตอบลงไปที่ C cat ครับ everyone type C for me please พิมพ์ C เข้ามาเลยครับ C นะ C ของ C cat move ครับอย่างรวดเร็วนะเพราะเราต้องไปเบรกกินข้าวนั่นเองนะครับตัวอาจารย์เองก็หิวข้าวไปครับข้อ 7บอกว่า the secretary blah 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 the minutes during the meeting นะครับ secretary สักอย่างหนึ่งนะครับ minutes during the meeting เพราะฉะนั้นสิ่งเกิดขึ้นคือเราต้องการอะไรครับคำที่มัน match นั่นเองมีคำว่า took made had แล้วก็ did นั่นเอง secretary took minute secretary made
made it possible make it possible make it happen ตัดครับ b-boy ไม่เอา cross see cat ได้ไหม had the minute me had have had no I don't think so did dog ได้ป่ะ did ไม่ได้เลยครับตอบง่ายๆเลยครับตอบข้อไหนใครอยากได้ A พิมพ์ A ครับคำตอบลงไปที่ A นั่นเองนะ A ออก A ยกเสกนะA เข้ามาเลยครับมาจากคำว่า takes นะครับ takes to taken that's it moving to next question here next question number 8 once the account has been blah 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 the users will be asked to re-enter the login name and password นะครับ login name กับ password นั่นเองนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ something นึกถึง been ปุ๊บ passive form ขึ้นเข้ามาในหัวเลยนะฮะ ed ครับผม created composed preferred assemble เฮ้ย ed หมดเลยเรื่องนี้ยากและเป็นเรื่อง vocab สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเป็น vocab อ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งครับผม once the account has been blah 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 the user will be asked to re-enter their login name and password 2 รอบปุ๊บเคลียร์เลยนะครับแสดงว่าเกี่ยวข้องกับ password นึกถึงตัวเองครับ create password compose password prefer password หรือว่า assemble password คำตอบก็ต้องลงไปที่ A ใครอยากได้ A พิมพ์ A ครับผม A ออกนะ A here we can see like created this is fit for password here ถูกไหมครับก็คือ fit ที่สุดละ compose ตัวนี้นึกอีกนิดนึงก็คือว่า compose ตามด้วย of ครับผม compose of consist of แปลว่าประกอบด้วย component นั่นเอง prefer ตัวนี้ต้องตามด้วย to prefer to ใครที่เรียนกับ iPad จดเข้าไปเลยนะ prefer to do something else it's not like that สมมตินะหรือว่า assemble ตัวนี้แปลว่าการรวบรวมนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย assembling นะครับหรือว่าเป็น text ที่ยากๆนิดหนึ่งนะthat's it A ยังใครอยากได้ A พิมพ์ A ก่อนนะไม่มี A ไม่ move ไม่อยู่ไปที่9ครับผม I'd like to show blah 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 to our staff who volunteered to help out that the charity evening A approval B-boy awareness C cat credit แล้วก็ D dog appreciation I like to show something right to our staff volunteer to help หินของเราครับจัดคำนี้ครับลองสังเกตคำว่า help ตัวนี้เป็น positiveสิ่งที่เกิดขึ้นคือใน blank ตัวนี้เนี่ยต้องล้อไปตาม help นั่นเองก็คือ assistant หรือว่า positive นั่นเอง approval ยอมรับเป็น noun นะ show ตามด้วย noun awareness ตระหนักรับรู้ credit card ใช่ป่ะ credit ก็คือมี credit และ appreciation ซาบซึ้งยินดีปรีดาร่าเริงตอบข้อไหนครับ D-Dog ครับทุกคน I'd like to show appreciation to all of staff who volunteered right to help out the charity evening so หมายความว่าตัวนี้เนี่ย approve เนี่ยยอมรับต้องเป็นอะไรก็ได้ที่เรารับมานะ awareness ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ thinking I aware that is not safe at all สมมตินะหรือว่า credit ตัวนี้ก็เกี่ยวข้องกับ money นั่นเองนะแล้วก็ appreciation ก็คือยินดีนะ alright ดียังดีครบหรือยังต้องพิมพ์ดีนะไม่งั้นเราจำไม่ได้เพราะข้อสอบพวกนี้เป็นข้อสอบ midterm ของเรานั่นเองใครที่ตั้งใจเรียนน่าจะได้ A นะเพราะข้อสอบมันจะอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ alright เปลี่ยนไม่มาก okay moving next นะฮะ question number 10 here The lockdown branch of Jim Burgers has blah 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 outperformed the chain's other locations in the city. A. Progressive. B-boy progressively. C. Get progress แล้วก็ D. Dog progressed เติม ed ให้ซะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ has อีกแล้วครับ Lockdown branch has blah blah blah. has ตัวนี้สังเกตว่า outperform นิดนึงเราต้องมองไกลนิดนึง glance ไกลนิดนึงนะครับ outperformed เติม ed ให้ละก่อนหน้า verb ต้องเป็น adverb หา ly ให้เจอครับแล้วดึงเข้ามาเป็นคำตอบข้อ B-boy เก่งมากครับแสดงว่าเรา get นะเนี่ย
progressive เป็น CCAT progressively outperformed นะฮะ progress เป็น noun แล้วก็จบด้วย progress เต็ม ed ตัวนี้คือเป็น verb นั่นเองนะเป็นไงบ้าง happy นะครับเคลียร์ไหมครับทุกคนถ้าเคลียร์พิมพ์เคลียร์นิดนึงเดี๋ยวเราจะทำต่อนะวันนี้จะทำข้อสอบประมาณ20ข้อนะครับเพื่อแบบว่าดึง comprehension ของเราจะหนักนิดนึงนะมาดูที่ข้อ11ครับ everyone those who volunteered to work at festival were given free t-shirts and gift certificate out of blah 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 to their efforts ซ้ำกันครับตอบข้อไหนดีลองตอบเล่นๆสิ appreciative of ตัวนี้ตามด้วย noun ครับผม appreciate หรือว่า appreciation appreciatively ตอบ C cat ครับผมพิมพ์ C ครับผม11ตอบ C อย่างรวดเร็วนะครับเพราะมันทับซ้อนละนะโอเค moving to next question here the meals served at night guild takes a blah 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 long time to cook compared to other restaurant ลองทำเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ A ตัวนี้ตามด้วยสักอย่างหนึ่ง long timeเป็น noun เราต้องการ adjective ครับผม related long time relative long time relation long time แล้วก็ relatively long time สิ่งที่เกิดขึ้นครับ time เป็น noun long เป็น adjective ก่อนหน้า long ต้องเป็น adverb หา ly ให้เจอครับเป็นคำตอบข้อนี้ยากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าข้อนี้ต้องตอบ relatively long time ครับนะครับเพราะว่าคีย์ของเราก็คือว่าเวลาที่ใช้เนี่ยมันนานนั่นเองถ้าเราตอบ related ตัวนี้ต้องตามด้วย to หมายความว่าเราเห็น to ก็จริงแต่ว่า related ต้องเป็น related to studies ไม่ควรจะมีส่วนขยายต้องปิดจบไปเลยเห็นนะหมายความว่าสมมติ I think that this lesson is related to what I've learned yesterday สมมุตินะครับจบrelative ตัวนี้ไม่ได้เพราะตีกับ long นะครับ adjective 2 ตัวจริงๆแล้วเรียงกันได้แต่ว่าไม่ควรนะครับ relation ไม่ใช่อยู่แล้วเพราะเป็น noun relatively เป็น adverb คำตอบลงมาที่ D doc ครับทุกคนพิมพ์ D ให้ครบ D นะ base ต้องแรงนะครับต้องมีเสียง echo D นั่นเอง move ครับ move เคลียร์นะไม่เคลียร์ไปทวนนะครับ don't worry be happy 13ครับผม 13 here after much discussion about the office show internet connection here it was decided that G blah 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 นะครับ the สักอย่างหนึ่ง solution would be to find a different provider A simplify B boy simply C cat simplification and then deduct simplest ข้อนี้ง่ายมากครับ solution เป็น noun ก่อนหน้า noun ต้องการ adjective เราตัดตัวที่ไม่ใช่ adjective ก่อนนะ simplify เป็น verb cross simplification เป็น noun cross simply เป็น adjective adverb cross ต้องการ adjective ครับผม simplest est เนื่องจากว่ามี article and a and the นั่นเองนะตอบข้อ D-Doc พิมพ์ดีมากเลยครับทันนะ everyone don't worry นะไม่ยากนะครับอันนี้ง่ายๆplain moving to next question next would be 14 Lucy's lotion is available blah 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 at Disney department stores and cannot be found anywhere else ตัวนี้เป็น key นะครับไม่สามารถเจอที่ไหนได้เลยหมายความว่า lotus อ่านว่ายังไง lux ใช่ไหม sorry lux แล้วกัน lux lotion นะครับ heavily หรือเปล่า heavily available heavily ได้ไหม make sense ไหมครับสังเกตว่า word choice ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น ly หมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้อง wait meaning เดียว heavily available moderately available exclusively cannot be found exclusive แปลว่าพิเศษนะครับ additionally เพิ่มเติม cannot be found ไม่ค่อยได้เจอนะช้างเผือก exclusive ใช่ป่ะตอบข้อไหนดี
4ครับทุกคนครับพิมพ์4เข้ามาเลย heavily เนี่ยเราจะใช้กับ verb เชิง action เช่น heavily lift heavily restrained heavily endure something like that moderate ตัวนี้คือการเปรียบเทียบ A ไป B B ไป C moderately moderate measurement moderately measure that's it นะ exclusive ก็คือพิเศษนะ special one exclusive interview สมมุตินะครับและ additionally แปลว่า moreover นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือว่า additionally important things that's itต่อนะครับ20 ข้อพอนะ Okay, next question 15. Mr. Chang asked the other board members to think about blah blah blah. Think about blah blah blah. They would like to nominate as the next chairperson. สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการ something ตรงนี้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าตัวหลักเป็นอะไรนะครับ They would like to nominate ต้องการ nominate คือเสนอชื่อนะครับสำหรับคนที่จะเป็น next chairperson whom ตามด้วยกรรมตามด้วย sentence which ตัวนี้ตามด้วย verb ไปเลย which is which was that ตัวนี้ต้อง refer กลับไปก่อนนะครับ whose ตัวนี้ตามด้วย noun ครับเรา cross ตัวที่ไม่ใช่ก่อน which that whose เป็นสิ่งที่เรา cross นะครับคำตอบก็เลยลงไปที่ A ครับทุกคนพิมพ์ A เข้ามาเลยครับ วันนี้ไม่ถามเด็กเลยนะไม่ถามนิสิตเลยนะใครอยากพูดได้นะเปิดไมค์รอนะโอเคmove ครับ next question here 16 the elevator found that Mr. Benning was highly blah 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 of leading a group and suggested she begin training for managerial position persuasive grounded confidential แล้วก็ capable highly something นะครับพูดถึง evaluator คนประเมินพบว่า Benning เนี่ย highly something leading group and suggested she begin training for managerial position คือขอให้เป็นคนที่อยู่ในระดับไหนครับ management หรือว่า managerial position ก็คือผู้บริหารนั่นเองนะครับ persuasive ได้ไหมแปลว่าโน้มน้าวสิ่งที่เราต้องการนะครับ adverb plus adjective นั่นเองตัวนี้ adjective grounded แปลว่ามีเหตุผลเฮ้ยน่าสน grounded มีเหตุผลนะก็เลยขึ้นมาเป็นposition ซะconfidential แปลว่าลึกลับซับซ้อนนะฮะหรือว่าความลับนั่นเองและสุดท้าย capable ตัวนี้แปลว่ามีความสามารถเราตัดก่อนก็ได้ครับลองไปให้ตัด A ตัด C ตอบข้างไหนดีตัดเพิ่มให้ครับตัด B ตัวนี้ต้องเป็น D.hatchman ทุกคนครับพิมพ์ D เข้ามาเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ when it comes to talk about potential characteristic or even ability to do something so you need to choose just only D.hatchman just capable of so you can identify from the first one to I mean like adjective preposition here of right capable of that's itประมาณนั้นนะครับสรุปก็คือตอบข้อ D.doc นั่นเองmove ครับ move นะฮะยังเหลืออีก4ข้อนะอยู่17 here alright good blah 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 เปิด blank มาก่อนนะครับ several complaints about the new security system Chambers Corporation has decided to continue using it for nowเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าเจอ transition ให้ทำไงฮะแปลงเดียวครับแปลก่อนนะครับแปล choice ก่อนเลย in spite of ถึงแม้ว่า because เพราะว่า except for ยกเว้น close to ใกล้เคียงทีนี้พอเราได้ความหมายปุ๊บถ้าแปลไม่ออกคือจับใส่แล้วก็make sense ที่สุดนะครับ in spite of ถึงแม้ว่า several complaints about the new security system several complaints about the new security system. Chambers Corporation has decided to continue using it for now ก็ยังใช้อยู่แสดงว่าประโยคย้อนแย้งถ้าเราตอบว่า because เนี่ยต้องเป็นเหตุและไปผล meaning เป็น positive cross except for นอกเหนือจาก
ไม่น่าได้ except for ในที่นี้คือตามด้วย now กับ gerund นะครับแต่ดูตัวนี้แล้วเนี่ยเป็นไงฮะไม่ค่อยเข้ากับนั่นเองนะและ close to แปลว่าใกล้เคียงซึ่งใช้ใน location นะฮะเช่น this department store is located close to river front นะครับ blah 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 ก็ว่าไปเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ A นะครับทุกคนครับพิมพ์ A ให้หน่อยครับพิมพ์ตามเพื่อนเลย A นะครับ who wish to get an A just type A พิมพ์ A มาเลยนะครบยังนะต้องช่วยกันนะครับสงสารเพื่อนที่อุตส่าห์พิมพ์มานะฮะเราเรียนด้วยกันนะครับช่วยกันนะเดี๋ยวสักพักก็จะดีขึ้น18นะครับผม18นะฮะพิมพ์นี้คือการ recall คำตอบนะครับไม่ได้หมายความว่า expect ให้อยู่มานั่งแบบจิ้มพิมพ์ไม่เอาอันนั้นนะครับ That's it even after presenting a blah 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 case to a board Mr. Bright failed to persuade them to invest in the development project A ruling B by shifting C cat convincing and then D dot limiting even แต่ว่าถึงแม้ว่า even after presenting ถึงแม้ว่าเขาจะ present อะไรครับ case something นะวิธีการดูนะครับดู blank ก่อนเลย case ตัวนี้เป็น noun นะครับเราต้องการ adjective ซึ่งให้มาเนี่ยเป็นการวัด word choices ซึ่งเป็นตัวยากอีกรอบหนึ่งครับผมอ่านโจทย์ดีๆนะแล้วก็ลองจับใส่ ruling case shifting case convincing case or even limiting case ถึงแม้ว่า something มัน positive เขาก็ fail หาคำตอบที่เป็น positive ครับ ruling แปลว่าควบคุมนะครับควบคุม control shifting เปลี่ยนแปลง convincing โน้มน้าว limiting จำกัดตอบข้อไหนดีC เก่งมากครับทุกคนพิมพ์คำว่า C เข้ามาเลยครับ convincing meaning that persuade or impressive content compelling content here right so meaning that they are trying to talk about an impressive case or interesting case here but he failed to continue this kind of project หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราตอบข้ออื่นเนี่ยมันไม่ได้ ruling ในที่นี้คือกฎนะครับshifting คือการเปลี่ยนแปลงซึ่งต้องเห็นก่อนว่า something change ไปในทิศทางไหนนะพอเราแปลแล้วก็ limit เป็น negative คำตอบก็เลยลงไปที่ C cat that's it เหลือสองข้อสุดท้ายนะครับมาเลยนะครับ everyone 19 next the bank officer blah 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 that it would take Mr. Gordon 2 more years to settle his remaining debt if he continues to repay it in small accounts the bank officer นะครับพนักงานแบงก์เป็นไง something that it would take Mr. Golden 2 more years ทำให้เขาต้องใช้เวลาอีก2 ปี to settle his remaining debt เพื่อที่จะ remaining debt ในที่นี้ก็คือว่าหนี้เหลือใช่ไหมsomething if he continue to repay in a small amount if he continue if ตัวนี้นะครับเป็น condition sentence ถูกไหมครับเขาจะมีเวลาอีก2 ปีแปลนิดหนึ่งนะครับ divided ได้ไหมฮะ divided deducted calculated แล้วก็ prolonged ถ้าเขา repay เขาจ่ายช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า meaning ต้องไปในลักษณะเดียวกันใช่ปะdivided ไม่น่าได้ divided into 2 sections ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ deducted ถ้าเกิดว่าจ่ายน้อยแต่ deduct ไม่ make sense cross ครับผม calculated ได้ไหม prolong แปลว่ายืดออกไปแต่ว่า prolong ตัวนี้ต้องตามด้วย noun นะครับprolongation prolong period of time สิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องการ verb ที่เป็น infinitive clear คือ claim action ไปเลยนะครับคำตอบลงไปที่ C cat สังเกตว่า hint นะครับไม่ได้ตรงเสมอไปนะเราต้องรู้มากกว่าที่แปลนั่นเองนะครับทุกคนครับพิมพ์ C เข้ามาเลยครับ calculated here yep
เคลียร์นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตอบข้อคือข้อบางข้อเนี่ยมันทำหน้าที่เป็น noun แล้วก็เป็น adjective ได้เหมือนกันนะครับกรณีที่เราจะใช้คำว่า let's say นะครับadjective plus noun ที่เป็น adjective เติม ed เนี่ยต้องถูก meaning ของมันคือถูกกระทำอย่างเช่นสมมติเราบอกว่า prolonged time ในที่นี้คือเวลาที่ยาวขึ้นเองนะไปที่20ครับคิวสุดท้ายละ purchasing manager can only order parts from companies that are found the company list of approved supplied A on B bought by C cat with and then deduct around purchasing manager can only order parts of companies that are found on a company list by company list of approved supplier with ตามด้วยคนใช่ไหม with you with me around is all around right so we can cross C and D CD ไม่น่าได้นะครับ on ได้ไหม on committee members on ตัวนี้ต้องเป็น on something นะครับแต่ว่าข้อนี้ดูทรงละต้องเป็น B boy ทุกคนครับพิมพ์ B เข้ามาครับ ใช้เซนด้วยนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ใช้เซนนะความหมายคือว่าตัวนี้ก็คือสังเกตว่า approved supply แปลว่าคนที่มีอิทธิพลเพราะฉะนั้นเขาต้องขึ้นตรงนั่นเองคำตอบก็เลยลงไปที่ by นะครับถ้าเราบอกว่า on นะ on จะเป็น company website พวกนี้จะได้ on ก็คือ something นั่นเองนะเป็นไงบ้าง perfect ไหมครับ perfect พิมพ์คำว่า perfect นิดนึงใครเคลียร์พิมพ์ perfect เข้ามาครับนะครับ clearance clarity that's it เก่งมากครับผมโอเคนะอีกนิดนึงครับพาร์ท6เพราะเป็นข้อสอบ midterm นะเดี๋ยวไอจะให้เวลาอยู่อ่านก่อน1นาทีนะครับเพื่อดูเทรนด์นะครับแล้วก็หา main idea นะครับลองหาซิ topic sentence กับ main idea ที่เขาส่งมาให้เนี่ยคืออะไรนะครับ I'm going to let you do finding main idea here right 1 minute okayเป็นยังไงบ้างครับ main idea นะครับวิธีการหา main idea คือมี2เวอร์ชันนะครับให้ดู paragraph ที่1 ซึ่งมีแค่ paragraph เดียวนะครับให้ดูที่ sentence ที่1หรือ sentence สุดท้ายอันนี้คือ pattern ทั่วไปนะครับที่เราต้องหา main idea ให้เป็นตัวที่2คือให้อ่านแล้วเนี่ยตัวไหนที่มัน repeat มากที่สุดนะครับเราก็นับว่าเป็น main idea กับ topic sentence ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมี2เวอร์ชันนะครับถ้าต้องการแบบfast track shortcut ให้อยู่ดูที่ paragraph ที่ let's say ว่าเป็น sentence ที่1จบเคลียร์ปุ๊บได้ main idea เลยหรือกรณีที่ main idea ไม่ได้ imply ตรงๆเราต้องอ่านแล้วก็จับ wording ที่มันซ้ำมากที่สุดนั่นเองโอเคนะ Dear Mr. Chong Cheng สักอย่างหนึ่งนะบอกว่า we have been something by one of our clients blah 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 นะฮะ Mega electronics together of a possible shipping problemsความหมายคือมีปัญหาเรื่อง shipping problems นั่นเองสิ่งที่เกิดขึ้นคือ we've been something แล้วก็มี by ด้วยนึกขึ้นมาในหัวเลยว่าต้องเป็น
past participle หรือว่าเป็น ing ไม่ใช่เติม ed นะฮะแสดงว่าเราต้องไปหาตัวที่มันเป็น ed ถูกป่ะmain idea เดี๋ยวนะขอเช็คก่อนว่า main idea คืออะไรครับเป็น problem เกี่ยวกับ shipping ถูกไหมครับทุกคนครับพิมพ์คำว่า shipping problem shipping ก็คือส่งของนะ ship นะshopping shipping นะครับ shipping problem เป็น main idea นะโอเค that's it ทีนี้คีย์ของการทำข้อสอบ part text completion คือทำไมต้องจับ main idea เพราะว่าเป็นตัว lead ให้เราเข้าใจ passage นะครับหลายครั้งเนี่ยเราไม่มีเวลาอ่านทันนะฮะดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเขาว่าเกี่ยวกับอะไรตัวที่2เนี่ยจะเป็น part ที่เราต้องทำข้อสอบให้เป็นก็คือว่าในตัว blank เนี่ยมันจะยากกว่า part 5นั่นเองนะครับเนื่องจากว่ามีการใช้ word choice หรือว่ามีsentence structure ที่มันต่างออกไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า blank แรกเนี่ยเราต้องการ ed อยู่ก็ต้องไปหานะครับว่า verb ed คือข้อไหนซึ่งให้มาก็คือ verb ed หมดเลย written reported informed แล้วก็ purpose สังเกตว่าเมื่อกี้คือว่าเราบอกว่าถ้าเป็น inform คือแจ้ง action plan ว่ามีอะไรบ้างแต่ค่ากรณีที่มี something mistake เราต้องใช้คำว่า report ใช่ไหมคำตอบลงไปที่ B boy ทุกคนพิมพ์ B เข้ามานิดหนึ่ง BB นะฮะ BB เข้ามาโอเค that's it ทีนี้เรามาดูที่ blank 2 ต่อ blank 2 กับ 3เนี่ยให้ทำพร้อมกันนะครับปกติ blank แรกเนี่ยพอจับ main idea ปุ๊บไปตอบได้ blank 2 3ส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อติด storyline ต้องตรงกันโอเคนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ specifically blah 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 ไล่ไปไม่ต้องอ่านทั้งหมดนะครับ on March something to arrive on schedule ข้อนี้เนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับเวลาที่ส่งให้จำไปอย่างนั้นนะครับต้องเกี่ยวข้องกับเวลาที่ส่งหรือว่าแบบวัน date specify นั่นเองเราจะเช็คยังไงว่า blank มันจะถูกก็คือ you ต้องอ่านข้างหน้าไปนิดนึงว่าเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับให้จับก่อนนะว่ามันคืออะไรแล้วก็ตัวหลัง arrive at schedule หมายความว่าเขา expect ว่าเฮ้ยมันควรจะมาตรงเวลาแต่ว่าคุณส่งช้า let's say เป็นอย่างนั้นนะไปแล้วข้อ2ปุ๊บไปดู blank 3ครับ why vessel has been something and when it is expected to arrive I like to know the reason why and when นะครับขอทราบนะครับว่าเมื่อไหร่จะส่งของเหมือนเราไปสั่งของ CF ของแล้วส่งมาไม่ส่งมาสักทีหนึ่งก็ต้องไป complain that's it เราไม่ทราบนะครับว่า2 3เป็นอะไรแต่ให้นึกไปก่อนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุผลนั่นเองนะวิธีการ predict ข้อสอบไปดูข้อ2ด้วยกันข้อ2เป็นการวัด grammar ในลักษณะของ participle เหมือนกันเดี๋ยว team present participle ต้องเคลียร์นะครับfailed เติม ed fails เติม s แล้วก็ failing เติม ing และ fail behind ตัวนี้เป็นยังไงฮะเป็นทั่วไปนั่นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราต้องการ present participle หมายความว่าเราต้องจับตัวที่เป็น ing นะครับความหมายคือว่าdue to ตัวนี้ถ้าย้อนนะครับ sorry นะอยู่โอเค due to ถูกไหมครับ due to something March 22 expect to arrive as schedule เพราะฉะนั้นเนี่ย which มาจากคำว่า which is arriving นะครับ which is arriving ให้จำไปก่อนแล้วก็ว่าเราต้องการ present participle คำตอบก็เลยลงไปที่ C ครับทุกคนพิมพ์ C เข้ามาครับและคิวสุดท้าย word choice ครับผม delay replace implemented แล้วก็ repair ข้อนี้เนี่ยเป็นการวัดเมื่อกี้เราจับ bean ไปแล้วถูกไหมครับ reason why is delay why is repair why it replaced why it has been implemented แล้วก็จบด้วย why it has been repaired สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาพูดถึงว่า shipping delay shipping problem ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของข้อ3คือลงไปที่ A ตอบ A ครับผมพิมพ์ A มาเลยครับA
A ยกเสร็จ that's it ไปทำ vocab ดีกว่านะครับไม่เคลียร์ยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันยังไม่มีการทำเรื่อง present ในเรื่องของ present กับ past participle นะครับอันนี้คือสอนล่วงหน้าไปก่อนนะครับสรุปง่ายๆคือว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำข้อสอบในส่วนของ text comprehension นะครับมี2สเต็ปคือหา main idea ให้เจอก่อนเพื่อ predict ว่า story หรือว่า topic passage นะครับอีเมลหรือว่า memorandum ต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรตัวที่2ก็คือต้องละเอียดในเรื่องของการดูนะครับไม่ว่าจะเป็น grammar กับ vocab แล้วก็ดูหน้าดูหลังดูย้อนไปดู something อย่างเงี้ยนะฮะทำไปสักพักก็ดีขึ้นเองนะOkay, all right. So I think it's enough for all of you today. And now we are going to do vocabulary นะฮะใครพร้อมแล้วนะครับ 3.1 จัดมาเลยคำแรกของเราคือ complexity complement complementary consequences considerable confirmation confusing compulsory concede compromise นะครับเคลียร์นะครับใครที่ได้แล้ว2คำนะครับ synonym พิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยววันนี้ขอให้ให้ทีม present เก็บคำศัพท์ให้หน่อยนะครับนะฮะบังคับนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละทีม present ในแต่ละ week นะครับถ้าเรา present ไปแล้วนะครับเปิดคลาสมา present ช่วง vocab ต้องเก็บ vocab ให้เพื่อนนั่นเองนะเดี๋ยวขอ timing 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวลองเช็คก่อนนะครับว่าใครพิมพ์เข้ามาแล้วบ้างนะครับทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับนะฮะ It's all about participation so you can see that how well you can do together that's it One, two, three, four, five, six. 24 students 24 just only 24 right so we now have like just only half of you เพราะว่า20 คนพิมพ์เข้ามาแล้วขอนับใหม่ดีกว่านะครับขอเรเชลใหม่นะใจเย็นๆ complexity
26 คนเข้ามาแล้วเดี๋ยวให้เวลาอีก1 นาทีนะครับใครที่อยู่ในซูมพิมพ์เข้ามาเลยนะดันไหมดันดีกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเสียใจนะครับ 3.1 done for 3.1 that's it move ไปทำหน้าถัดไปดีกว่าครับทุกคน so now we are going to do 3.2 here นะครับ correction consistency consistent constantly consultant construction consumer consignment continuation conveniently แล้วก็จบด้วย convincing ครับผมพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับพิมพ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะฝากให้ทีม present นะครับกลุ่มแรก tense passive voice เนี่ยช่วยดูกันนะครับแล้วก็เก็บคำศัพท์กลับไปนะครับไปโพสหรือว่าไปท่องที่บ้านก็ได้เหมือนกันก็เป็น option ที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่ท่องได้นะครับหรือว่ามีคลังคำศัพท์มากพอ synonym generate เป็นนะครับรู้จัก part of speech เนี่ย750ก็คือเป็นเลขที่ออกได้อยู่แล้วนะครับคือหมายถึงว่าสอบยังไงก็ถึงใช่แต่ปัญหาคือว่าคำศัพท์เนี่ยบางคนเนี่ยจะแยกไม่ออกอย่างเช่นคำว่าอะไรเด็กในหน้านี้มันไม่มีอะไรกันสมมุติเราพูดถึงคำว่า experience อะไรกันจะทำหน้าที่ได้ทั้ง verb แล้วก็ noun ถูกไหมครับสมมติเราบอกว่า I experienced lots of difficulties ตัวนี้เป็น verb หรือว่ากรณีที่เราบอกว่า it is an impressive experience ตัวนี้ก็จะเป็น noun เพราะฉะนั้นเนี่ยพาร์ทพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในข้อสอบ TOEIC ที่เราต้องแยกให้เป็นนะครับนี่คือเหตุผลที่เราต้องหา synonymให้เวลาอีก1 นาทีนะครับเดี๋ยวเราเลิกประมาณ 11:30 ปิดจ็อบไม่ต้องกลัวครับเต็มที่เป็นไงบ้างนะฮะ Are you okay ขอนับก่อนดีกว่านะครับ everyone 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 student that's it ไม่เป็นไรครับเท่าที่มีก็ได้นะครับdone for 2 ตัวนี้คือ 3.2 นะ 2.3
3.2 that's it ไปครับพร้อมนะ1 2 3คิวสุดท้ายของ vocab คือ coverage credentials contribution cooperation criticize critical currency crucial cutting edge แล้วก็จบด้วย commuteพิมพ์เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ before we go ก็น่าสนใจนะครับคำศัพท์ก็น่าสนใจนะน่าสนใจหมดเลยนะ coverage credentials contribution cooperation criticize critical currency crucial cutting edge and then the last one would be commute นะครับช่วยกันพิมพ์เข้ามานิดนึงนะเราเรียนกันตั้ง40กว่าคนเลยนะครับ22 คนเข้ามาแล้วนะครับพิมพ์คนละคำ2 คำครับไม่น่าจะหนักมากนะครับไหนๆก็เรียนออนไลน์แล้ว ECP นี้คือถูกfinalize ออกมาเป็นออนไลน์ forever นะครับ forever ยังคือไหมนะฮะเดี๋ยวคนที่พิมพ์มาจะรู้สึกเสียเวลาอาจารย์ก็เป็นห่วงเรานะฮะงั้นดันดีกว่าครับ 2.3 3.3 that's it ไปครับ moving to the last section for today it's all about before we go right I'm going to let you do or create a meaningful sentence here just choose one of 3 it's all about adjective plus noun collocation here so what you need to understand is that the regular exercise what does it mean actually minded vote meaning that ตัวนี้เป็น adjective นะครับส่วนตัวนี้เป็นแปลว่าอะไรไม่รู้ต้องลอง search ดูก่อนนะฮะน่าจะแปลว่าแบบnegative มั้งนะฮะ excruciating pain ตัวนี้คือ meaning แบบแย่ๆหน่อยแต่ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น adjective นะครับแล้วก็อันนี้เป็น noun นะสังเกตว่า adjective จะเติม ing ก็ได้เหมือนกัน adjective มีหลายรูปนะครับโอเคถ้าใครพร้อมแล้ว before we go ใครพิมพ์เข้ามาแล้วหรือมีคำถามเกี่ยวกับ present หรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับ ECP ถามเข้ามาได้เลยในเซสชันนี้นะครับส่วนใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วเนี่ยอนุญาตให้ออกจาก Zoom ครับผม
เป็นยังไงบ้างใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วนะครับอนุญาตให้ไปกินข้าวได้นะครับหรือว่าพักเบรกได้เลยนะตอนนี้มี participant อยู่ทั้งหมด20กว่าคนนะครับใจเย็นๆนะครับเลือกมาก่อนนะครับข้อ1ก็ได้ข้อ2ก็ดีข้อ3ก็แล้วแต่นะครับแต่คำศัพท์ก็จะปังนิดหนึ่งนะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ Don't worry ครับตอนนี้เหลืออีกประมาณ10กว่าคน15คนนั่นเองอือฮึโอ้โหแต่งประโยคเก่งมากเลยนะครับทุกคนพิมพ์เข้ามาก่อนพิมพ์เข้ามาก่อน Happy เวอร์เวอร์
เป็นไงบ้างเหลืออีก10กว่าคนนะครับ40หรือยังนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะฮะทุกคนพิมพ์เข้ามาได้นะครับ don't worry All right, I think it's time for me to stop a class. And then I have to say that I have to finish a class just only this and see you next week. ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ